Ja, tamassi tikilluakuttooritsi. Nipaa ajoquteqarpasinngeriarmat maannakkut kalaallisut piffissami tulliuttumi minutsit 45 missarpiaanni immiussineq ingerlatissavarput. Immiussinerup ingerlanerani uuma piffissami tulliuttumi tusarfigisassat arlaqarput. Taamaattumik pingaaruteqarpoq allaffissamik allassutissamillu piareersimasuuteqarnissat. Periarfissaqarputit aamma uani Zoomi aqqutigalugu chat funktioni, tassa allaqatigiissinnaanermut periarfissaq aqqutigalugu apeqqutit assigiinngitsut apeqqutiginissaannut periarfissaqarpoq. Immiussineq naammasseriarpat naggataata tungaani apeqqutit akissutaallu immiussineq unitseriarlugu iserfigiumaarpagut. Taamaattumik ingilluartitaariarlutit kaffi tigullaataa allalluunniit, imeruersaat, periarfissaqarpoq annertuumik pissarsiaqarfiginissaa una malinnaalluarnilu sunarujorujussuaq piffissami tulliuttumi anguneqarsinnaasut paasisaqarfigissavat. Iserfigisassarput, naatsumik oqaatigalugu piffissami tulliuttumi tassaavoq PLCUX, PLC Ultima piffissami tulliuttumi, piffissami ukiut arfineq-marluk maannakkut arfineq-marlunngulersuni ingerlareersuni piareersangaatsiareersimalluni maannakkut killiffigisaa. Piffissami tulliuttumi illit aningaasarsiorsinnaanermut periarfissatit amerlasuut maannakkut peqataaffigisinnissaanut periarfissat tusarfigisussaavat. Suliffeqarfik PLC Ultima pilersinneqarnerminngaanniit maannakkumut assigiinngitsorpassuarnik misilittakkanik katersereersimalluni iluatsitsinngitsoornerit iluatsitsinerpassuillu arlaqartut aqqusaareersimallugit nutarsaaneq annertuumik ingerlanneqaleruttortoq piffissamut tulliuttumut annertuumik pisoqarnissaanut piareersaatit annertoorujussuit takkussuutileruttorfianni periarfissarissaarputit aallarteqataanissamut. Taamaattumik siullermik aallartippallaartinnata ilisimatitsissutigissavarput una saqqummiineq tassaavoq nammineerluni ilisimalikkanik ingerlatitseqqinneq, ilitsersuineq immaqa atuartitsinertut taaneqarsinnaasoq. Aningaasaqarnikkut allatigulluunniit allagartaqannginnera uani erseqqissaatigissavara. Taamaattorli ukiuni taakkunani nammineerluni taamatut ingerlatseriaatsimik ingerlatsinerup silarsuaani nammineq pigiliussimasat, ilisimalersimasat allanillu ilikkakkanik ingerlatitseqqinnermut una siunertaqarpoq. Piffissami tulliuttumi tusarfigisassat tassaavoq kryptop silarsuaani illit annerusumik ilisimasaqarnissamik piumasaqaatitaqanngitsumik suleqatissarsiornermik ingerlatsinermut tunngatillugu nammineerluni coinsinik pilersitsisinnaanermut periarfissamik piffissami tulliuttumi tusartussaavutit. Minterisinnaaneq eqqartortussaavarput. Minterineq immaqa inuit ilaasa aatsaat nutaarsiaralugu tusartussaassavaat. Kisianni minerineq immaqa ilaasa tusartaarnikuuaat, Bitcoin eqqaaneqarpat minerineq eqqaaneqakkajuttarpoq. Taakku assigiinngissutaat tassaaginnarpoq illit nammineerlutit mobilit atorlugu, smartphone atorlugu, minterineq ingerlassinnaanngikkuit, Bitcoinimik minerissaguit qarasaasiarpassuit atorfissaqartippatit. Uanili mobili taamaallaat pisariaqartinneqaannarpoq. Taakku saniatigut eqqaasitsissutigissavarput uani kisitsisit atorneqartut aningaasartaanut attuumassuteqarsinnaasut ullormiit ullormut nikeralaarsinnaanera taanna sillimaffigineqarumaarpoq. Taakkua eqqariarlugit ukiorpassuarni ineriartornerup ingerlanerani paarlaateqatigiittarluni inooriaaseqarnerminngaanniit akiliuteqarluni ingerlariaaseqaleriartuaarneq piffissami kingullermi allanngoriartortupilussuuvoq. Maannakkut piffissaq tulliuttoq naatsorsuutigineqartoq tassaavoq, naatsorsuutigiinnarnagu nalunngineqartoq tassaavoq kryptop silarsuaa akiliuteqartarnermi qitiulluinnaqqissaartumik inissikkiartortussaavoq. Taakkununngalu illit peqataarusukkuit piareersarlutit aallartikkusukkuit una periarfissaavoq peqataaffigissallugu. Annerusumik tunngaviusumik ilisimasassanik piumasaqaateqanngilaq. Nammineerluni minterineq ingerlaterusaarneqarsinnaavoq, taamaalilluni piffissami tulliuttumi inissilluarsinnaanissamut periarfissat illit nammineerlutit aqqutissiuussinnaavat. Piffissami kingullermi ukiut arfineq-marluk ingerlaneranni, ukiut arfineq-marluk ingerlareersullu inuit atuisuusut 2 million sinneqalereernikuupput. Suliffeqarfik Schweizimi pilersinneqarnikuuvoq 2016-imi. Maannakkullu procentinngorlugu nunarsuatsinni agguataarsimassuseq Indiami siuaraluttuinnarnerpaatut ingerlasoqarpoq. Nunarsuatsinni siuariartornera piffissami kingullermi annertusiartuinnavittussaavoq. Inuppassuarnut una amerlasuunut apuussinnaanera nalunngilluarneqartuuvoq. Tassami suliffeqarfiup qitiusumik anguniagaa tassaagami inuit nammineerlutik aningaasaqarnikkut napatittut amerlasoorsuit pilersinneqarnissaat. Taamaattoqarneranilu atuisunik aammalu pisisartunik qitiusumik inissisimatitsineq, atuisunullu pisisartunullu aningaasanik amerlasoorpassuarnik uterteqqittarneq eqqarsaatigalugu inuppassuit uani anguniarneqarsinnaanissaat piffissami tulliuttumi takorloorneqarsinnaavoq, illillu aamma taakkununnga peqataasinnaakutsoorputit. Ulluinnarni eqqarsaatigisartakkagut qanoq ililluta aningaasarsiorsinnaasugut amerlasuunik aammalu piffissami sivisuumi isumannaatsumillu. Taakkua eqqarsaatit uunga killittariaqanngillat, aalajangersimasumik suliffeqarnikkut suna tamarmi kippareqqinnaami inissisimasoq annerusumik ineriartornissamut killeqartitsisoq. Taakkua kisimik isumallugu taasariaqarpaat. Piffissaq sivisooq eqqarsaatigalugu taamatut inuiaartoqarsinnaava? Isumannaatsuugaluaq maannakkorpiaq eqqarsaatigissagutsigu aningaasanik sipaarsinnaanissarput pisisinnaassutitta appariartornerani, tassalu qallunaatut taasartagarput inflation, piffissami kingullermi annertuumik sunniuteqarpoq. Pisiassagut qaffakkiartorput, aningaasarsiatta qaffattaarnerat ukiumiit ukiumut imaluunniit ukiut arlalikkuutaarlugit annikitsuararsuarmik taamaallaat qaffattarpoq. Taakku saniatigut nunarsuatsinni ajornartorsiutaasut assigiinngitsorpassuit. Nunap sajuttarnera ajunaarnerujussuaq qanittukkut pivoq. Aningaasarpassuarnik naleqartussaavoq. Taakku saniatigut sorsunnerit sunniuteqartut aamma Europami pisut piffissami kingullermi annertuumik malugisinnaalerpagut aamma nunatsinni. Taamaattoqartillugu aningaasanik sipaarniarsinnaanissamut periarfissaq annikilligaluttuinnarpoq. Illillu katersiniartuuguit katersassatit piffissami tulliuttumi annikitsuararsuusinnaapput pisisinnaassutsigut appariartorneranni. Eqqarsaatigineqartartoq tassa annerpaamik tassaavoq aningaasaatigut maannakkut pigisagut qanoq ugguuna amerlisarsinnaagigut. Soqutiginassusaa amerlisaasinnaanermut piffissami tulliuttumi tusarfigisussaavat. Pisisinnaassutsimillu atuisinnaassuserlu aamma qaffasissorujussuarmik piffissami tulliuttumi tusarfigissavat. Ajutoorfissaasinnaasunik peqarpoq, kisianni uani peqataanikkut ajutoorfissaasinnaasut minnerpaaffissaani inissinneqarnikuupput. Piffissaq tulliuttoq tusarfigisassat tassaavoq PLCUX aqqutigalugu nammineerlutit isertitaqarsinnaanerit, aningaasanik ileqqaarsinnaanerit, aningaasanillu amerlisaasinnaanissamut periarfissat. Pingasoqiusamik inissisimasuuvoq. Siullermeerlutit nammineerlutit sanaartornikkut farmingimik taaguuteqartoq peqataaffigisinnaakuttorpat. Minterimik pisinikkut, minterillu taanna pisiarigukku immerlugulu piffissami tulliuttumi ukiup ataatsip ingerlanerani smart contract pilersinneqarnerani nammineerlutit aningaasanik sanaartortutut ingerlasussaavutit. Maannakkorpiarlu ullumikkut procentia atuutsinneqartoq qaammammoortoq 58,33%-iuvoq. Bankiliaruit aningaasanillu ikisiniartoqarlutillu qaammammut 58% sinnilaarlugu tigusarusuppara. Bankiminngaanniit qanoq isigineqassavit, una inuk ajunngikkaluarnerlu. Uanili periarfissaq blockchain aqqutigalugu ajornaquteqanngitsumik aallartinneqarsinnaavoq. Piffissap ingerlanerani nammineq pissarsiat paarlaasseqatigiittarfinni assigiinngitsuni nalingi qaffassarneqarsinnaapput. Taamaalillutit aningaasarsiorsinnaanerit namminersortuaqqatut ingerlasinnaanermut periarfissaq uani ajornanngitsuaqqamik aallartikkiartuaarneqarsinnaavoq. PLCUX farmingimik taaguuteqartoq nammineerluni sanaartorsinnaanissamut periarfissaqartinneqarneq blockchain aqqutigalugu qitiusumik inissisimanngitsumik aaqqissuussaavoq. Ullormiit siullerminngaanniit peqataalernerminngaanniit piumaneqarnera atorsinnaassusaalu akiliutigineqarsinnaassusaalu 100%-imik pitsaalluinnartumik inissisimasuuvoq. Aallartinnermi pissarsiarineqarsinnaasut tamakkerluta pissarsiarisinnaasut aallarniutaasut 100.000 PLCUX-iunikuupput. Tamakkiisumillu pilersorneqarnermut qaffasinnerpaamik inissisimaffissaa 1 million PLCUX-iuvoq. Taamaalilluta sanaartorsinnaasagut killeqarput. Inuillu taakkuninnga PLCUX-inik piumanerat, nammineq sanaartornerat piffissami tulliuttumi annertusiartortillugu max supply, tassalu annerpaamik sananeqarsinnaanera killinneqartussaavoq. Akitsuuteqartitsinermut attuumassuteqartut piffissami kingullermi itinerusumik aamma iserfigineqarumaarput. PLCUX farming eqqarsaatigiinnarlugu periarfissat tassaaginnarpoq nammineq aningaasat ikisat farmimut ikineqartut uani takutinneqarpoq. Farmimik pisigaanni akuersissut pisiarineqartarpoq. Tassalu karseeraasannguaq imaluunniit puiaasaq aningaasanik immigassaq piffissami tulliuttumi erniortussat taanna pisiarineqartussaavoq. Ikisinermi erniortitsineq aallartinneqartarpoq. Ikisallu piffissami tulliuttumi nammineerluni farmip amerlisartussaavai ukiup ataatsip ingerlanerani. Oqaatigereerneratut qaammammut 58,33%-i maannakkut procentiutinneqarpoq. Piffissap ingerlanerani procenti atuutsinneqartoq appariartortuuvoq. Appariartornera ilutigalugu sanaartorsinnaaneq annikilliartuaarusarpoq. Nikittarneq ukiumut minus 10%-imik piffimminngaanniit piffimmut ilanngarneqartarpoq. Taamaattumik piffissami tulliuttumi Sanaartorsinnaanermut periarfissaq apparpallaannginnerani aallartissinnaaneq pingaaruteqartupilussuuvoq. PLCUX farming eqqarsaatigissagutsigu uani kisitsisinngorlugit assersuuteqartitsilaassaagut. Assersuummi uani aallaavittut PLCUX nalinga aalajangersimasumik 100.000 dollarimik inissinneqarnikuuvoq. Taamaalilluni piffissap ingerlanerani minterut 1100 euromik akeqartoq. Taanna immersinnaavoq 1000 dollarit tikillugu. 1000 dollarit ikineqarpat tamakkiisumik akiliut 2100 euro missaaniippoq. Taakkulu aningaasat, aningaasartuutigisat saniatigut nammineerluni sanajumaakkat piffissap naammassinerani. Ullormut eurot sanasinnaasatit 19 euro sinneqalaarpoq. Imaluunniit qaammammut annertussuseq annertulaartukasik pissarsiarisinnaavat maannakkorpiaq kisitsisit iluarsineqanngitsut takusinnaavakka 583 euro sanasinnaavat, ukiullu ataatsip ingerlanerani 7000 euro nammineerlutit sanaartorsinnaavat. Ukua kisitsisit saqqumisut tassaaginnarput sapaatip akunnerani uani ullualunnguit matuma siornatigut kisitsisaatinneqartut, iluarsineqanngitsoorsimasut taakku iluarsiumaarpagut. Piffissaq tulliuttoq qaammatit tamaasa sanaartorsinnaanissamut periarfissaq aamma illit peqataaffigisinnaakutsoorpat. Sanaartornikkut nalingata qaffakkiartornerani PLCU-llu maannakkorpiaq 18.000 euro ataatilaarlugu inissisimanerani piffissami tulliuttumi anguniarneqartoq tassaagami PLCU nammineerluni nalinga qaffakkiartorumaartoq. PLCU nalinga qaffakkiartorpat illillu PLCUX-inik sanaartoruit, sanaartukkatit aallaavigalugit paarlaassisinnaanermut periarfissat, PLCU-nngortitsisinnaanermut periarfissat atorluarlugu PLCU nalingata appasinnerani anguniarneqartoq tassaavoq PLCU nammineerluni 100.000 dollarimut inissinneqarnissaa. Maannakkullu 18.000 dollarit ataatilaarlugu akeqarpoq. Taamaalilluni tallimariaataa sinnerlugu piffissami tulliuttumi nalinga qaffakkumaarnissaa naatsorsuutigissavat. PLCUX-inik amerlasuunik sanaartoruit, PLCU-nik paarlaassiguit piffissap sivikitsup ingerlanerani tallimariaataa sinnerlugu iluanaaruteqarsinnaanerit uani kisitsisit aallaavigalugit taamaattoqariaannaavoq. Niuerutigineqarsinnaanera paarlaasseqatigiittarfinni assigiinngitsorpassuarni maannakkut akuerisaasumik ingerlanneqalernikuuvoq. Gate.io-mi, MEXC-imi, LBankimi, Phemeximi, WhiteBITimi, Coinsbit, BitMart, CoinW, HitBTC allarpassuillu suli amerliartorput. Piffissallu ingerlanerani ukioq manna Binancemi akuerineqarnissaa suliniutini pingaarnerpaanut inissisimavoq. Taamaattumik niuerutigineqarsinnaanera piffissami tulliuttumi ajornaquteqanngitsumik inissikkiartuaarneqarumaarpoq. Taamaalillutit illit periarfissarissaarputit aningaasanik amerlisaanissamut periarfissatsialassuaq una aqqutigalugu amerlisaasinnaanerit ingerlanneqarsinnaalluarpoq. PLCUX farming eqqarsaatigissagukku ukiup ataatsip ingerlanerani PLCU-llu, PLCUX-illu nalinga 100.000 dollarimik aalajangersimasumik inissisimatillugu ukiuni marlunni nalinga allanngortussaanngitsutut inissitaavoq. Ullormiilli ullormut PLCU-p nalinga nalimmassartarnera aallaavigalugu qaffalaarsinnaavoq nalinga, nalinga appalaarsinnaavoq. Ulloq ataaseq qaangiukkaangat nalimmassaaneq ingerlaqqittarpoq 100.000 dollarimik inissillugu. Piffissap ingerlanerani naatsorsuutigisinnaavat maannakkorpiaq PLCU 1000 dollarimik naleqarpat PLCUX ataaseq 100 PLCU-nik amerlassuseqartussaavoq. Tassalu 100.000-inngorluni. Maannakkullu PLCU 10.000 dollarimik inissisimappat illit nammineerlutit PLCUX-it sanaatit 10 PLCU-mik naleqassapput 100.000 dollarimik naleqarsinnaalluni. Nalingalu assigiikkialuttuinnartillugit paarlaassinnaanermut iluanaarsinnaaneq killeqaleriartortussaavoq. Taamaattumik maannakkut piffissaavoq illit nammineerlutit PLCUX-inik sanaartorlutit aallartinnissat ukiullu ataatsip ingerlanerani sanaartornerni amerlisaasinnaaneq uani aqqutissaalluarpoq piffissami tulliuttumi. Taamaattoqartillugu pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq ajutoorutaasinnaasut akornutaasinnaasullu allat iluanaarutissartaasalu taakku oqimaaqatigiiffiat illit nammineerlutit misissuataartussaavat. Iterna tikillugu misissuinikkut aalajangiiffigisussaavat illit imaattoq suleriuseq, periuseq peqataaffigerusunnerlugu. Eqqaamasassaq pingaarutilik tassaaginnarpoq PLCUX-ip nalinga minnerpaamik ukiuni marlunni 100.000 dollarimut inissinneqarnikuuvoq. Taamaalillutit piffissami tulliuttumi annertuumik iluanaaruteqarsinnaanerit uani pitsaaqutitut taaneqarsinnaavoq, annaasaqarsinnaanerillu annikitsuararsuuvoq. Aningaasat nammineerlutit sanaartukkatit, compoundingimik taaneqartartumik. Nammineq sanaartukkatit illit nammineerlutit minterinermut ikeqqeqattaarsinnaavatit. Taamaalillutit sanaartornerit sukkanerusumik ingerlasinnaalluni. Pingaaruteqartullu eqqaamasassat assigiinngitsorpassuit maannakkut pingaaruteqartut malinnaaffigilluinnaqqissaarnissaat. Malinnaaffigisassavut tassaapput aningaasanik isertitaqarniaraanni, sipaaruteqarniaraanni, amerlisaaniaraannilu. PLCU-mik traderineq tassalu paarlaassisinnaanermut periarfissaq exchange-ini arlalinni aatsaannguaq taakkartorneqareertuni amerliartuinnavittunilu sapaatip akunneri tamangajaasa nutaamik takkuttoqartarpoq paarlaasseqatigiittarfimmik niuerutigineqarsinnaanerani. Eqqaamasassaq pingaarutillit tassaapput kryptop silarsuaani, kryptop silarsuaani inatsisit tallimat, malitassat tallimat pingaaruteqarluinnartut maannakkut eqqartulaassavagut. Siullertut pingaarutilik tassaavoq suulluunniit nalinga appasinnerani pisissaatit. Aamma qaffappat aatsaat tunisisinissat eqqarsaatigiumaarpat tuniniaanissat. Aappaattullu eqqaamasassaq pingaarutilik tassaavoq piffissami tulliuttumi coinip pissarsiarisat minnerpaamik ukiuni pingasuni paariuk. Imaluunniit nalinga kissaatiginerpaasat angunissaata tungaanut paarissavat. Pingajuattut nammineerlutit pigisavit paariinnavissavatit, taamaalillutit coinsinik sanaartornermi pissarsiarisatit isertitassatillu annertuneruniassammata, nammineq sanaartoruit pissarsiassatit naggataani annertusiumaarmata. Piffissap ingerlanerani pingaaruteqarluinnartut eqqaamasassat ilagivaat. Eqqaamasassaq pingaarutilik sisamaattut tassaavoq qaquguluunniit aningaasat annaasaqarfiusumi nammineerluni sanaartukkanik annaasaqarluni ingerlagaanni piffissaq tulliuttoq taakkua nammineq pigisat tuniniarnaveersaakkit annaasaqarnermi inissisimanertut. Imaappoq nalinga qaffasittumik pisigavit nalinga appariartornerani appariartorluni tunisisaqattaarneq. Inuit taamatut ingerlatseriaatsimi 95 procentiisa taanna periuseq atorpaat. Inuullu eqqarsarsinnaassusianinngaanneerpoq taanna. Taamaattumik pingaaruteqarpoq eqqaamassallugu taakkua nammineerluni pigisat ukiuni pingasuni tulliuttut tikillugit paarineqarsinnaammata imaluunniit nali qaffasinnerusoq angugaanni kissaatigisaq taakkua aatsaat tuniniarneqarsinnaapput. Inuit ernumaleraangatta iliuuseqapallattarpugut annaasassarput appartinniarlugu. Nunarsuatsinni kryptop silarsuaani ingerlasut 5 procentii iluanaaruteqarlutik ingerlasartuupput. Taakkuuppullu ulluinnarni paarlaasseqatigiittarnermi inuuniuteqartut, tassalu inuuniutigalugu paarlaasseqatigiittartut ulloq unnuarlu suliinnangajattuupput inuit. Nalinga arlaat appariartorpat uagut tuniniakkatta annaasagut killilerniarlugit nuannaartartut tassaapput paarlaasseqatigiinnermi inuuniuteqartut. Nalinga qaffakkiartulerpat pisiniaqqissuugut, ukiumut pisiniartussaavugut paarlaasseqatigiittartunut. Paarlaasseqatigiittarnermi ingerlatsisunut pisiarissavarput nalinga qaffarujussuarlugu pisiaralugu iluanaartussarlu ataasiinnaavoq paarlaasseqatigiittarnermi inuuniuteqartoq. Tallimaattut eqqaamasassaq pingaarutilik qulaani pineqartut qaqugukkulluunniit unioqqutinngisaannassavagut. Ilikkagassagami tamatta eqqarsarsinnaassuserput aqutsisuutinnaveersaartussaavarput misigissutsigut aallaavigalugit iliuuseqartarnerput uani ilikkagassaaginnarpoq. Taamaalilluta inuit 5 procentit akornannut ilanngussinnaavugut kryptop silarsuaani iluanaaruteqartartunut. Minterit eqqartukkagut immersinnaassuseq aallaavigalugu agguataarneqarnikuuvoq. Minnerpaaminngaanniit immersinnaassuseq annikitsuararsuuvoq. Max Loadimik taanna taaguuteqarpoq. Minnerup akia 110 dollar, euromik akeqarpoq massakkut. Taavalu immersinnaavoq 100 dollar tikillugu. Qaffasinnerpaamik immersinnaasoq, tassalu Ultima Minteri, 550.000 euromik akeqarpoq, immersinnaavorlu 500.000 dollarimik. Taamaalillutit piffissami tulliuttumi annertunerusumik coinsinik sanaartorusukkuit, qerititsinerillu aallaavigalugu sanaartornerit annertunerussappat Max Load qaffasinneq pigisariaqarpat. Max Loadi ulikkaalerpat saniatigut piseqqittoqarsinnaavoq. Arlaat pisiarigukku Max Load qaffattuaannartussaavoq. Qaffappat immersinnaanera annertuseqqittussaavoq. Minterimik peqarnissamut periarfissaritinneqartoq maannakkut maajip aallaqqaataani killilerneqarnikuuvoq. Maajip aallaqqaataaninngaanniit minterimik pisiniarluta pigaluarutta taassuma kingorna pisinnaanissarput unittussaavoq. Minterisinnaanermut periarfissaq taanna unittussaagami. Kisianni minterimik peqareersut Max Loadimillu suli inissaqartitsisut piffissami tulliuttumi ulikkaarnissaata tungaanut minterisaqattaaginnavissinnaapput. Taanna killeqanngilaq. Taamaallaat apeqqutaaginnarpoq ulloq kingulleq aallartiffissaq immiinerminngaanniit ukiup ataatsip atuuttarpoq minterisinnaaneq. Taamaalilluni piffissami tulliuttumi killeqanngiusartumik minterineq ingerlanneqarsinnaavoq Max Load annertuut pigigaanni. Maannakkullu akeqanngitsumik debit cardimik peqarsinnaaneq Mastercard akuerisaaffiani. Nunatsinni Mastercard atorsinnaaneq akuerisaareerpoq. Unalu korti nunatsinni atorsinnaalluarpoq. Tassungarpiaq ikineqarsinnaapput aningaasat pingaarnerit tallimat. Dollari, euro, pundi, yuani, yenillu. Taamaalillutit kontoqalissaatit taakkua assigiinngitsut taarikkat dollari, pundi, euro, yuani, yenillu taakkununnga kontoqalissaatit. Taakku saniatigut Bitcoin, Ethereum, BAT, DAT, PLCU allallu USDT tamakkua tassunga aamma ikineqarsinnaapput, illillu tassunga ikereerpata pisiniarsinnaavutit nunatsinni Mastercard akuerineqarfiani tamani akiliutigisinnaavat. Ajornaquteqanngitsumik. Aningaasartai allanngulaassagutsigit naatsorsuutai tassaaginnarput uuma 100.000 dollarimik inissisimanerani naatsorsugassaapput. Taamaalilluni 100 dollarimik immersinnaavoq, 500 dollarimik immersinnaavoq, 1000 dollarimik immersinnaavoq, taamatut naatsorsuinnagassaapput. Taamaalilluni piffissami tulliuttumi Max Load annertooq pigigaanni ikiseqattaarneq, nammineq sanaa ikeqqeqattaarnerani periarfissaq qanittuararsuuvoq. Piffissallu ingerlanerani compoundingi taanna ingerlatiinnavikkaanni aningaasat nammineq sanaartukkat, PLCUX nammineq sanaartukkat amerliartupiloorsinnaapput. Iliuusissatit pingaarutillit tulliuttut tassaaginnarput linkimik nassinneqartussaavutit akeqanngitsumik ilannguffigisinnaasarnik. Linkilu taanna atorlugu immersuereeruit accountillu akuerikkukku, taamaalillutit piffissami tulliuttumi aalajangigassat tassaalertussaavoq farmi sorleq illit pisiarissanerlugu, akuersissut sorleq pisiarissanerlugu. Aatsaannguaq akit takusagut ilinnut tulluarnerpaaq toqqartussaagakku. Taannalu toqqareerukku piffissami tulliuttumi aningaasanik ikisinissaq pingaaruteqarpoq. Taamaalilluni minterineq aatsaat aallartittussaagami. Akuersissut pigineraninngaanniit immersinnaassuseq pigineqalertarpoq. Aningaasanillu ikisiffigineraninngaanniit minterineq aatsaat aallartittarpoq. Taanna eqqaamasassaavoq. Minterineq maannakkut ajornanngitsuaqqamik aallartinneqarsinnaavoq. Illit nammineq isertaatit atorlugu dashboardi aqqutigalugu minterineq aallartissinnaavarput. PLC Ultima piffissami tulliuttumi sulissutigisaa tassaavoq bankimut qanimut suleqateqarnikkut uagut debitkorterput imaluunniit kreditkorterput atorlugu nammineerluta bankiminngaanniit pissarsiarisarput atorlugu minterisinnaaneq aallartissinnaalertussaavarput aamma minterinissamut akuersissummik pisisinnaaneq aamma korterput atorlugu pisissutigineqarsinnaalertussaavoq. Taamaattumik suna tamarmi oqiliartuinnavippoq piffissami kingullermi maluginisarput annertuut tassaavoq suliffeqarfiup uagut pilluta suliniuteqaannavinnermigut kikkunnut tamanut oqilisaaginnavilluni ingerlatsinera. Minterineq itinerusumik iserfigilaassagutsigu. Pingaaruteqarpoq minterut USDT, Bitcoini imaluunniit Bitcoin Cash atorlugu akiliisoqarnissaa. Maannakkullu USDT-p nalinga aallaavigalugu 1188 USDT-mik akeqarpoq minterutip 1000 euromik imaluunniit 1000 dollarimik immersinnaasoq. Aappaattut pisiarisassat tassaavoq farming unit. Tassalu ikisassat aningaasat 1000 dollariuppata. Piffissami tulliuttumi smart contracti pilersitat aallaavigalugu PLCUX-inik sanaartornerit maannakkorpiaq 1000 dollarit ikisimagukku qaammammut 583 dollarit sanaartortussaavat. Imaluunniit ukiumut 7000 dollariussaaq. Taakkulu nammineerlutit aalajangertussaavatit qanoq atorusunnerlugit. Siullertut smart contracti pilersinneqarneraninngaanniit qaammat ataaseq qaangiuppat ikisut siulliit takkuppata aperineqartussaavutit nammineq aalajangiiffigisussaagakku. Suna tamarmi nammineerluni iliuuseqanngikkaluarluni ullormut 1% uningasuutit PLCU-nngorlugit tuniniarneqartassanersut. Taannalu suliffeqarfiup PLCU Ultimap illit sinnerlutit ingerlattussaavaa. Periarfissap aappaattut tassaaginnarpoq illit nammineq iliuuseqarnikkut PLCU-nngorlugit niuerutigisinnaanera. PLCU-nngorlugit niuerutigereerukkit aamma periarfissaqarputit USDT-nngorlugit tuniniarnissaat. USDT-llu qallunaat aningaasanngortinneqarsinnaapput imaluunniit debit card pigigaanni, PLC debit card pigigaanni tassunga kortimut ikineqarsinnaapput pisiniutigineqarsinnaallutillu. Taamaalillutit pingajuattut periarfissaqarputit killeqanngiusattumik, akeqanngitsumik, aningaasartuuteqanngitsumik inuuriaaseqarneq Ultima Lifestyle-imik taaguuteqartinneqartoq peqataaffigissallugu. Siullertut pigilikkat imaluunniit isertaa pigilerukku, farmimik pisinikkut, farmimik pisiguit nammineerlutit aningaasaliornerit eqqarsaatigalugu USDT-nngortitsineq pikua killittoq piffissallu ingerlanerani Platin Deal aqqutigalugu gavekortimik pisinikkut aningaasanik kaaviiaartitserujoorneq piffissami tulliuttumi ilinnut aningaasartuuteqanngitsumik killeqanngitsumik ingerlasoqarsinnaavoq. Suliffeqarfiup anguniagai assigiinngitsorpassuit. Anguniagaq ukioq manna tassaavoq Binancemi akuerineqarluni inissinnissaq. Binancemilu inississagaanni qaffasinnerpaamik paarlaasseqatigiittarfinni inissisimasut qulit akornanni minnerpaamik pingasuni akuerineqarsimasariaqarpoq. Maannakkullu LBankimik taaguuteqartinneqartoq qaffasinnerpaaq qulingattut inissisimavoq. Taanna 7 millioninik atuisortaqarpoq. Qaffasinnerpaaq tulliattut, aamma qulingiluattut inissisimasoq MEXC taanna 10 millioninik atuisoqarpoq. Tallimaattullu inissisimasoq Gate.io taanna 12 millioninik atuisoqarpoq. Taamaalilluni niueruteqarniaqarnerani inuppassuarnit ilisimaneqaleriartornera piffissami kingullermi annertusigaluttuinnartuuvoq. Taamaalilluta eqqaasinnaavarput assigiinngitsut taakkua paarlaasseqatigiittarfiit peqataaffigineratigut inuppassuarnit millionilikkuutaanut siammarluni aallartisaruttorpoq. Suliffeqarfiullu nammineerluni anguniagaa tassaavoq atuisut uagutsitut ingerlasut pisisartut atuisullu 10 millioninngornissarput. Maannakkut 2 million sinneqalaarpugut. Taamaalilluta takusinnaasarput malillugu CoinMarketCapimi inissisimanermi. Maannakkorpiaq CoinMarketCapip naatsorsueriaasiani 2709-mi inissisimasutut naatsorsorneqarpoq. Kisiannili piviusoq tassaavoq aningaasat isertinneqartut kaaviiaartinneqartullu aallaavigalugit naatsorsuineq uani itinerusumik ingerlanneqannginnami. CoinMarketCapimi akuerineqarnermi iluarsassaalunnguit maannakkut iluarsiniarneqarput. Maannakkorpiaq oqaatigisinnaasarput tassaavoq piumaneqarnerpaani 50-itut inissisimalernikuuvugut. Suliffeqarfiup anguniagaa tassaavoq ukioq manna qaffasinnerpaanut ilanngunnissarput top 50-iinnaanngitsoq top 10-mi inissisimalersinnaaneq. Taannalu iluatsissappat Binancemi akuerineqarnissaq pingaaruteqartupilussuuvoq. Taamaattumik ukiup affaani siullermi aammalu ukiup naannginnerani Binancemi inissinneqarsinnaaneq piffissami tulliuttumi anguniarneqartuuvoq. Taannalu anguneqarpat inuit amerlasoorujussuanngorsinnaanissarput naatsorsuutigissavarput. Suliffeqarfiup inerisaajuaannarnera ullormiit ullormut inuunitsinni annertoorujussuarmik sunniuteqartumik anguniagaqaannagippoq. Debitkorteqarneq eqqaareerparput. Debitkortimik atuisinnaaneq nunarsuatsinni siammasissumik tamakkiisumik atorneqanngilaq. Afrikami korteqarsinnaanissamut periarfissaqartoqanngilaq. Asiami assigiinngitsorpassuartigut korteqarsinnaanissamut periarfissaqartoqanngilaq. Unalu korti taakkunani nunani amerlanerpaani Binancemut naleqqiullugu aammalu Crypto.com-ip kortianut naleqqiullugu siammasinnerusumik agguataarneqarsinnaavoq. Aamma nunatsinni atorsinnaavarput. Crypto.com-ip nammineerluni kortia uteqattaarlugu piumanngikkaanni pissarsiarineqarsinnaanngilaq. Unali PLC debit cardi qallunaatut normorput atorlugu MobilePay-imik atuilereersimagutta qallunaatut normoqalereersimassaagut. Taanna normunnguaq atorlugu ajornaquteqanngitsumik PLC debit card pissarsiarisinnaavarput. Taamaalilluta inuppassuarnut atorsinnaassusaa suliffeqarfiullu ineriartortitsinermini pilersaaruterpassuani una ilaaginnarpoq. Taakku saniatigut Platin Deal imaluunniit assigiinngitsorpassuartigut paarlaasseqatigiittarfiit eqqarsaatigalugit aamma utertitseqqittarneq eqqarsaatigalugu Sukuiuppassuarnik periarfissanik ulikkaarpoq. Cashback programmeqarpugut 100% cashback. 100% cashback ilagiinnarpaa biilitaarsinnaavutit, biilitit orsersorsinnaavatit ukiup ataatsip ingerlanerani akiliutit tamaasa utertissinnaallugit. Assigiinngitsorpassuarnik nunarsuarput siammarterneqarpoq cashback programmi eqqarsaatigiinnarlugu. Taamaalilluni PLCU memberimik peqataasut assigiinngitsorpassuarnik periarfissaqartinneqarput. Piffissami tulliuttumi anguniarneqartut ilagiinnarpaat angalasinnaanermut periarfissaq. Tassalu timmisartornissamut, hotelimi unnuinissamut, biilinik attartornissamut, nuannariartarfinni assigiinngitsunilluunniit billetsinik isertitassanik pisinissamut 90%-ia tikillugu siparuteqarsinnaaneq aamma uani peqataaffigisinnaavat. Taamaalillutit tusaasinnaasat malillugu suliffeqarfiup anguniaannarpaa inuppassuarnut atuisoqarsinnaanissamut periarfissaq. Piffissaq tulliuttoq Ultima Travel Clubi aallartittussaavoq. Illit aamma taanna peqataaffigisinnaalerumaarpat. Taakku saniatigut paarlaasseqatigiittarfik, PLC Ultimap nammineerluni paarlaasseqatigiittarfitta ingerlatsinera. Piffissami tulliuttumi sapaatip akunnerata missaa qaangiuppat aallartikkumaartussaq naatsorsuutigissavarput. Taamaalillutit paarlaassisinnaanerput PLCU-minngaanniit PLCUX-imut, PLCUX-iminngaanniit killormullu aningaasat atorsinnaasagut taqqamani iluani ajornaqutanngitsumik paarlaassorsinnaalerumaarpagut. Akiliutit, akitsuutit annikitsuararsuit qaffasissuseqartut. Qanoq ilillunga PLCU pissarsiarisinnaavara? PLCU pissarsiarisinnaavara maannakkorpiaq nammineerlunga mintereqataavunga. Minterineq isumaqaannarpoq nammineerluni PLCUX-inik sanaartorneq. Piffissaq tulliuttoq paarlaasseqatigiittarfinni taakkua paarlaanneratigut PLCU pissarsiarineqarsinnaavoq. Aamma periarfissaqarputit assigiinngitsunik iseriarlutit, soorlu Coinsbitsimut iseruit PLCU pisiarisinnaavat USDT atorlugu. USDT piginngikkukku Bitcoiniuteqaruit Bitcoiniminngaanniit USD-nngortitsineq aqqusaaqqaartussaavat. Taamaalillutit PLCU pigisaqalersinnaallutit. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu assigiinngitsorpassuartigut PLCU pissarsisinnaaneq maannakkut periarfissaalereernikuuvoq. Nammineq sanaartorlutit ingerlatsiguit annerusumik aningaasartuuteqanngikkaluarlutit PLCU-nik pissarsisinnaanerit suli annertusarsinnaavoq piffissami tulliuttumi. Nammineq sanaartorsinnaanissamut periarfissaq maannakkut eqqartoreernerani saniatigut aningaasarsiorfissaasinnaasoq iserfigilaassavarput. Periarfissat ilagimmassuk PLC Ultima aqqutigalugu suleqatissarsiorluni ingerlatsinikkut aningaasarsiorsinnaanissamut periarfissaq. Taannalu imatut aaqqissuussaavoq. Pissarsissutaasinnaanera, tuluttut taaneqartartoq business plan. Toqqaannartumik inunnik ikkussinermi, suleqatissatut ikkussinermi 30%-imik pissarsisinnaaneq. Taama annertutigisumik suliffeqarfinni allani procenteqartitsineq siornatigut takunikuunngilara. Taamaattumik qaffasissorujussuarmik inissisimavoq. Taassuma takutiinnarpaa suliffeqarfimmut uagutsinnut utertitseqqittarnera annertoorujussuummat. Katillugu 81%-i suliffeqarfiup isertitai atuisunut, suleqatissarsiortunut, killiffinnik aalajangersimasunut angusaqartunut, Infinity bonusimik taaguuteqartinneqartumut agguarneqartartuupput. Tassa 81%-i atuisunut tamanut agguaqqitassatut uterteqqinneqartarput. Toqqaannaq tunisinermi, tassalu suleqatit siullertut ikkussani 30%-imik pissarsisarneq annertoorujussuanngorsinnaavoq. Piffissaq tulliuttoq inunnik suleqatissarsiorneq ingerlaterusaarukku 30%-ikkuutaanik arlaannik pissarsisaleruit ullormiit ullormut isertittakkatit amerliartorusaassapput. Ullut 30 periarfissaqartarpugut una, ullut 30 nungorminnerani nammineerluta iliuuseqarnitsinni activity tamatigut nulimut killinngisaannarnissaa. Nulimut killikkaluarpat kingusinnerusukkut aallarteqqinneqarsinnaavoq, taannartaa ernumananngilaq. Nulimut pisimappat toqqaannarlu ikkussigaluaruit imaluunniit ataatungaarneq arlaannik pisoqaraluarpat ilinnut taakkua aningaasartaat procentit tunngitsoortussaapput, qummut suleqatigisarnut aningaasartaat taakkua tuttussaagamik. Taamaattumik ullut 30 taakku pingaaruteqaannarput eqqaamassallugu nungukkiartunnginnerani nammineerluni iliuuseqarnikkut, toqqaannaq tuniniaanikkut imaluunniit nammineerluni minterimik piseqqinnikkut ullut 30 nutaat aallarteqqinneqarsinnaapput. Direct bonus 30%-iusoq eqqaareerparput. Taava rank bonus killiffiit aalajangersimasut angusarneranni taakkua kingusinnerusukkut iserfigilaarumaarpagut. Direct bonus aammalu team bonus. Team bonus tassaaginnarpoq level 2-minngaanniit level 15 tikillugu suleqatit inissisimaffii. Suleqatittut siullertut inissisimasat ataatungaaniittut level 2-miipput. Taassuma ataatungaaniittut level 3-miipput. Ammut 15-i tikillugu procentinik pissarsisinnaavugut. Procentillu agguataarneri imaappoq: 30%, 7%, 3%, 3%, 3% aamma 1%. Piffissaq tulliuttoq tassani piumasaqaataasut qulakkeerneqartussaapput. Ullut 30 taakkuanuunnginneranni bonusinik pissarsisinnaaneq atuutiinnavittussaavoq. Direct bonusiminngaanniit team bonusimut pissarsinissamut 56%-imiippoq. Killiffiit aalajangersimasut anguneqartillugit tassaavoq volume bonus. 20 millionit angullugu volume bonus tamakkiisumik angusaqarfigigaanni tiguneqarsinnaapput. Suleqatigiittut pilersitat ataatsimut naatsorsorneqartarnerat uani aallaavigineqarpoq. Qaammammi kingullermi taassumalu siuliani piffissami tulliuttumi tammanngisaannartussat suleqatigiittut aningaasat pilersinneqartut uninngaannavittussaapput. Piffissaligaanngilaq volume bonusi, piffissaligaaneq ajorpoq ullut taama amerlatigisut killippata taakkua angusariaqarpatit. Piffissami tulliuttumi eqqissiivilluni ingerlaterusaarneqarsinnaavoq. Aamma piumagaanni sukkasuumik qaffakkiartorneq anguniarneqarsinnaavoq. Aningaasat tunniunneqartartut PLCUX-inngorlugit tunniunneqartartuupput. Imatullu aaqqissuussaapput. Angusassaq siulleq Jademik taaguuteqartinneqarpoq. Taannalu angussagaanni 50.000, 5.000 € angusimasariaqarpoq. Suleqatigiinni ataatsiminngaanniit 2.500 € tassani sananeqarsimasariaqarpoq. Tassa siullertut imaluunniit aappaattut toqqaannaq ikkussimasami taakkua suleqatigiittut pilersissimassavaat 2.500 €. Sinneruttut suleqatigiinni allaninngaanniit 2.500 anguppata Jade anguneqartussaavoq. Illit 100 € pissarsiarissavat PLCUX-inngorlugu. Tulliani qaffassagaanni 10.000 € taamatoqqinnaammat piumasaqaateqarpoq, 50%-ia suleqatigiinni ataatsiminngaanniit pilersinneqartussaavoq, 50% sinneruttut inuppassuarnut agguarneqarsinnaapput. Taamaalilluni qaffakkiartorneq aningaasartai annertusiartortillugit takusinnaavat piffissami tulliuttumi pissarsiassat annertoorujussuusinnaammata. Naatsumik oqaatigalugu Triple Platinum Diamondimi inissisimasoqareerpoq. Aamma to gange Platinum Diamondimiittoqarpoq, Platinum Diamondeqarpoq. Qanimut suleqatigisagut qaffasissumi inissisimasuupput. Taamaattumik ikiortissarissaarpugut piffissami tulliuttumi. Arlaatigut akiliiniarnikkut allatigulluunniit ajornartoorutta apeqqutissaqarutta qummut attavigissaarnerput taanna iluaqutissartalerujussuuvoq. Anguniagassaq piffissaq tulliuttoq Infinity Bonus tikinnissaanut pingaarutilik tassaavoq Diamondimi inissisimaffik. Diamondimi inissisimaffik piumasaqaateqarpoq 250.000 € suleqatigiittut pilersissimasariaqarparput. Suleqatigiittut pilersitsineq imatut paasisassaavoq. Nammineerluni ataatunginnilu suleqatigineqartut eqqarsaatigalugit 250.000 € nalinganut ataatsimoorluni pilersitsisimanissaq tassani anguniagassaavoq pingaarnerpaaq. Taamatut oqarnermi Infinity Bonus iserfigilaartussaassavarput. Infinity Bonusimik pissarsinikkut saniatigut procentinik pissarsisinnaanermut periarfissaq ammartarmat. Imatut agguataarneqarnikuupput. Diamondiugaanni saniatigut 15%-imik qaavatigut procentit pissarsiarineqartartut ilasussaapput. Ammullu level 15 qaangerujussuarlugu 15%-imik pissarsisinnaaneq ammartussaavoq. Suleqatigiittut inissisimaffik level 1000-imiikkaluarpalluunniit arlaannik pisippat illit 15% pissarsiarisussaavat. Taava Blue Diamondiusimagaanni qaavatigut 16%, Green Diamondiugaanni 17%, Purple Diamondiugaanni 18%-iuvoq, Red Diamondimi 19%-iuvoq, Black Diamondimiikkaanni 20%-iuvoq. Taakku procentit eqqartorneqartut. Toqqaannaq ikkussinermi 30%-iinnarmik pissarsinngikkaluarluni, 45%-imik pissarsisinnaaneq Diamondiugaanni. Imaluunniit 46%-imik pissarsisinnaaneq. Imaluunniit Black Diamond angusimagaanni 50%-imik pissarsisinnaaneq. Illit periarfissaqarputit piffissap ikittup ingerlanerani taakkua angussallugit. Diamondinngortut oqariartuutigisartagaa tassaavoq Diamond killiffik anguneraninngaanniit Nammineerluni suliaqarnikkut saniatigut isertittakkat ima inuunermik allannguitigisinnaapput piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik sunniuteqarsinnaalluni. Oqaatigisinnaasat ilagivaat ullut qulingiluat ingerlaneranni svenskit qanimut suleqatigisatta ilaata ullut qulingiluat ingerlaneranni svenskit ukiumut aningaasat isertittagai inuit marluk nalingalu sinneqartooruteqarluni ullut qulingiluani ingerlanikuuvoq. Taamaattumik killeqanngilaq nammineerluni sulerusussuseq apeqqutaaginnarpoq. Suleqatissarsiorneq pimoorukkaanni qaffasissumi inissinnissaq tassani piffissami tulliuttumi anguniagassaaginnarpoq. Taamaalillutit eqqarsaatigisassat una suleriaaseq nammineerluni minterinerup ingerlanneratigut aningaasarsiorfigineqarsinnaanera pitsaasupilussuuvoq. Taamatullu ingerlatseriaatsini uani tigussaasunik pisiassanik tuniaanermik ingerlatsinngilagut, taamaallaat periarfissamik inunnut allanut ingerlatitseqqinnitsinni tuniniaasugut. Tigussaasuunngilaq, minterisinnaanissamut periarfissamik tuniniaaginnarpugut. Tuniniaanerput aallaavigalugu aningaasanik pissarsisinnaanerput piffissami tulliuttumi annertoorujussuanngortinneqarsinnaavoq, pingaartumik inuit suleqatigisat amerliartortipallakkaanni. Taakkulu suleqatigiittut tapersersorlugit ingerlanneranni angusassaq annertoorujussuusinnaavoq. Taamaattumik naggataani eqqaasassagut pingaarutillit tassaaginnarput: Illit nammineerlutit minterineq ingerlaguk, minterinermullu ingerlatitseqqinnissat inummut allamut innersuussinissat pingaaruteqarpoq. Taamaalillutit uuma suleriaatsip innersuunnerani illit pissarsiassaqarputit piffissami tulliuttumi annertoorujussuanngorsinnaasunik. Piffissap ingerlanerani Diamondinngornissat anguniaruk. Aatsaannguaq peqqutaa takoqqammerpagut sooq Diamond anguniarneqartariaqarnersoq. Uteqqilaassagutsigit. Diamonditut killiffimmi 30 procentiinnaq inuk toqqaannaq ikkussimasaq pissarsiffiginngikkaluarlugu 45 procenti pissarsiarisinnaavat. Imaluunniit Black Diamondinngorsimaguit 50 procenti akiliutai, akiliutaata affai pisinnaavatit. Annertuumik akiliippat illit 50 procentia pissarsiarisinnaavat. Eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq inuit saaffigisassatit piffissami tulliuttumi kikkuuppat. Taamaalillutit piffissaq tulliuttoq anguniagaqassaguit una pingaaruteqarpoq eqqaamassallugu. Inuit saaffigisinnaasatit kikkut piukkunnarpat. Piukkunnartut eqqarsaatigigukkit atii allattukkit, saaffissatit allattorusaakkit, saaffigisinnaasat amerliartortillugit inuit aallartikkumasut amerliartuinnavittussaapput. Piffissaq tulliuttoq uuma qaammatip naanissaata tungaanut, tassalu februaarip naanissaata tungaanut, minterisinnaanermut sukkassuserput 10 procentimik appartussaavoq. Taanna sioqqullugu minterisinnaaneq aallartissinnaagukku ilinnut iluaqutissartaqarpoq annertuumik. 10 procentiinnaagaluartoq ukiup ataatsip ingerlanerani qaammammut 1 procent missaani appartarnera ullut 15-ikkaappajaarlugit ingerlasussaavoq. Taamaattumik pingaaruteqarpoq nammineerluni minterisinnaaneq aallartinniarnissaanut iliuuseqapallannissaq. Taannalu piffissami tulliuttumi eqqarsaatigigukku illillu piffissami tulliuttumi anguniagassarnik inissiiguit, sunaana peqqutigalugu imatut suleriaatsimut soqutiginnittunga, sunaana peqqutigalugu nammineerlunga minterillunga aallartittunga. Ilaatigut peqqutigineqarsinnaavoq ulluinnarni aningaasaqarnerup pitsaanerusumik inissinnissaa, pisisinnaassuserput nalinginnaasumik inisseqqinnissaa imaluunniit pisisinnaassuserput qaffasinnerusumik inisseqqinnissaa anguniarlugu aallartittoqarsinnaavoq. Imaluunniit ukiorpassuit sulereersimalluni utoqqalinersiassat eqqarsaatigalugit skatterujussuartarneq aamma pinngitsoornata aqqusaartussaavarput. Tassunga inissinnissaq sioqqullugu aningaasanik katersigaanni pingaaruteqarnerpaaq tassaaginnarpoq: Bankiliaraluaruit aningaasanik katersiniarlutit oqaruit procenti pissarsiassaq ukiumoortumik 2 procent missaannaaniippoq. Uanili maannakkorpiaq aallartikkuit 58 procentiuvoq qaammammut pissarsiassat. Ukiumut 700 procentiuvoq. Sumut aningaasaatitit ilerusukkit? Immaqa 700 procent toqqarsinnaavat. Imaluunniit qangatut periuseqartoq kipparissuaqqap inooriaatsip iluani ingerlarusaaginnarneq 2 procent missarpiaannaat taamaallaat tigusinnaallugu. 1000 kroner ikigukku bankimut ukioq ataaseq qaangiuppat qanoq annertutigisumik ilasimassava? 20 kroner missaa. Uanili suleriaatsimi minterineq eqqarsaatigiinnarlugu 58%, imaluunniit ukiumut 700 procentiuppat, 1000 kroner ikiuukku ukioq ataaseq qaangiuppat 7000 kroninngorlugu tiguumaarpat. Suna toqqarusussaagaluarpiuk? 20 kroner imaluunniit 7000 kroner. Neriuppunga kisitsisit taakku eqqarsaatigilluarumaarlutit. Nalilersueqqissaariarlutit uanga immiussinermik imaluunniit uunga saqqummiinermik aggersaasorisat oqaloqatigiuk qanoq aallartissinnaanerit. Aallartinnissanni tapersersortissanik ulikkaarputit. Kalaallisut tapersersorneqarneq, ilitsersorneqarneq piffissami tulliuttumi annertooq naatsorsuutigiumaarpat. Neriuppunga qanimut suleqatigisinnaalerumaartutit, qujanarlu malinnaagavit.